sega dina ga. Siga vica wale noqu. Au qai nanuma nodaru la. Au cuva kau masu. Ni sa bula vinaka turaga, marama, vata kei kemuni kece sara veiwekani dou vakamuri tiko mai italanoa ena veimacawa. Ia, macawa oqo, da vakavinavinaka ni rawa ni da na rogoca ina e dua tale na italanoa, dua ga vei eda mai Cakaudrove. Io, dua tale ga a bau lewena tale ga a matasere Black Rose. Au kila ni sa na rairai vinaka me sa da na rogoca mada yani na italanoa. Ni bula vinaka, au a yacaqu o Simione Rova. Au sucu mai Taveuni, Waiyavi Hospital. Au vakaitikotiko qo i Nadi vata kei na noqu matavuvale. Va ga luvequ, qase yalewa, ratou le tolu a tagane. Au dau qiriqiri levu, au sa qai mai build up taki na levu a lalai qo noqu mai tiko qo i Nadi. Levu sara vanua au a tevu ada mai ina na noqu tubu cake mai. Au se gone. Na, ia, tubu cake mai na oro. Tou se alalai, a susu mai na oro. A oti mai a sa qai to'i ta'i ni itou mai, a se irau le rua ina. Ia au vata na amu qase tou dua vei itou. Sa qai to'i ta'i ni itou mai Suva o itou tata. Ni me sa qai me toso cake, toro cake ta'i a vuli a. Sa qai lako mai Suva, toro cake a vuli, mai draiva basi tu a qu tata. Sasaga ta'i ni itou tu, vakavinavinaka vakalevu vei qu tata. Mai sasaga ta'i sara ina qiriqiri la tu. Tara mai vale lai yala gasere o qu tata. Dua gauna, da sini vakasama ta'i na ni, sa ra mai talanoa ta'i na ira qase sa da qai mai ila. Tara mai vale yala gasere, ia sini tara sara na ena veta i cake. Sa oti, o yau sa tubu cake, sa mai susu vale lai Suva, itou mai tu i Koronivia. Tubu cake mai, sa lako tiko mai noqu sa tubu cake tiko mai. Sa qai sini vakasama ta'i na, sega mada ga ni idava o itou tata ni tiko vei itou a taledi ni lagasere. A itou tosotoso tiko a itou bula vamatavuvale sa uli yabaki 7, yabaki 7, yabaki 8. Au sa dau vinakata voli a wavu ia qita i vale. Dau oti ga au dau erea vei qu momo e. Amu gone vei qu nana. Sa qai dau erea vua qita au dau, e qu momo. A qu momo sa leqa sa yali mai. Au sa dau erea tu vua, momo matia, erea mada. Vavulica mada vei au so a chord. Au via ila qiri qita. Au e sa qai dau vavulica e vei au so a chord lalai. Vavulici au na chord lalai, sa qai tubu cake tiko mai vamalua. Vavulica ga vei au e vica. O yau sa qai dau lai build up ta'i na. Sa tiko vei au a taledi, sa qai ena meu build up ta'i na mai a ma taledi ni creative, meu create ta'i na ai. Sa qai dau toro mai au so a lalai vaya me chord tolu ga chord, au sa qai dau mai build up ta'i na. Meu vulica so tale a. Me yacova sara ga na gauna au sa qai uli yabaki 7, 8, 9, 10, sa toso a qu ila a qita. Sa lolao, au sa lai erea vei qu tata me dua qu keyboard. Au sa tukuna, tata, io ni volia mada qu keyboard. A tukuna, io, qu tagane, au na qai volia. Sa raica o ya ni sa toso qu taledi. Lako. Gauna sa lako mai na keyboard, sa toso a taledi, sa qu caca, sa dau collect ni ra boys i vale. Era dau lako mai ra gone ni kaciwa, era gone mai vei. Era dau mai dabe, mera mai varogoca wale tu ga meu lagasere tu. Dua ga qu keyboard lailai, sa qai dau lako tu. Gauna au se dau rogoci iratou mawi ina, on tu ina o Danny Costello. Sa qai dau vamurimuri tu e wara sere. Seru Serevi. Dau tatalai taina tu e wa sere. Ala o sa lai kalasi vica sara, kalasi ono, vitu, kalasi ono. Au lai vuli vei au tu primary school. Kalasi dua, kalasi ono. Dua tiko qu keyboard lailai ena qu Casio, dau auta tu ga lako tu a tabataba. Sa lai yaco meu lai form one. Sa qai au qu caca, au dau tawa na keyboard i loma ni noqu beki. Au dau tawana keyboard loma noqu beki, au dau ota tu i orivuli. Au qo e va na dua ila tiko era vuli vata i au. Era ila vinaka sara tu ga, au qo dua tamata au dau pupuci orivuli. Dau pupuci, Simione qo, Simione qo, Simione qo. Pupuci tu gona ya baleta gona na levu ni au dau vauta, ni dau ota tu ga ni a ni qiriqiri. E dau biu tu ga i loma ni daisi. Ni dau vavuvuli vaqo qasenivuli, oti ga na vavuvuli me vei break ga valailai. Ma, dreta mo edaru keyboard ena qo, dabe tu ga na daisi, lako vale dua ena tabataba. Gona ga i pono ina vica ena isaba, mai galu tu yani. Ia sini vaoca i sega vadua ni tarovi au, mo kila me au tarovi au mo kua ni ota ina keyboard i. Tevu build up sara ga mai kea qu, au sa confident o ena qo. Au na a levu mai, au sa tio ga mai noqu vakasama. Au na sini au cava dua caca, qu au taleitaka na qiriqiri. Lagasere. A qai tubu cake mai. Me yacova mai niu sa yacova mai noqu form 4. Form 4 ya au fail tei noqu form 4. Au qai fail tei na form 4 ya au sa via cegu na vuli, ya tu noqu tata. Dabe tale noqu tagane. Dabe tale, vuli tale. Kua ni o madua. Au sa qai, ila ni gauna ya, dau lako tu mai ani Fiji Junior taba mai ena qo, da via madua to, da maka. Au sa via madua vale ke sa tu noqu tata, dabe tale noqu tagane. Vuli tale. Dabe tale mo form 4. Sa qai dabe tale au. Dabe na form 4, au lai dabe mai Vunimono High School. Rawata mai oqu form 4 tale kea. Pasi vinaka au sa qai lako mai Nasinu. Lade mai Nasinu Secondary. Vuli valailai mai Nasinu Secondary, au mai form 5 toka ina. Vuli toka ga form 5 ga i kea sa dua boy dau lako vei au tiko yani vale. Ilaisa Cakau, o e sa prison officer tiko qo, sini macala cava na tutu ina prison. Dau qiri base a turaga qo. E dau lako yani vale sa dau tukuna vei au, sa ila tiko e a talent tiko vei au, sa qai mai tukuna e vei au i vale. O io mo sa curu na youth band. Au sa ina qo, sa qai dua a vinaka qori, e uca i saumi a curucuru. A tukuna e sega, sini saumi a curucuru. O io mo na caca ga, o vatagi ga. Vulica ga vatagi mo ila. Rua yabaki. Daru lade i ma. Qai lade tiko na youth band ya, lako, lako, rua yabaki vinaka. Out mai. Tarai vola. Qai tarai vola ya mo qai lako mai vale. Sa tevu build up a talent, au sa qai vasaga tale so a vanua. Au sa qai so a gauna au sa dau tu ena qo vei oqu tata, isa tata, au lako mada au lai youth. So gauna au qai dau lako youth ya, sa sini lako youth, sa qai stai a vanua ni youth. Edaru sa kona i CP, Caesars Palace. Vaqara, baleta ni sa raica tiko na pepa, ni sa vakaraitaka tiko mo biuta tu mai na pepa o Lai, dua turaga ni Kadavu, dau manijia tu ina Kings Hotel, vinaka toka e dua drummer and singer. Edaru qai apply ina. Ia sini ila tu o ratou qu matavuvale o tata qu nana. Lade o edaru i kea. Lade o edaru i Caesars Palace, Carubi. Au qiri dramu tu i kea, qiri dramu butako tu, rau tu ina sede valalai. Build up mai kea, au mai veilai ina vata ina so tale a musician qase. Akuila, o Tom Nave. So tale a lala qase Musa, Ramasi, o Drugs, vica vata ra ai rewa. Tubu cake mai ina toso ni ila. Mai rawa sara ina, mai build up tale. Puu, ma. Totoka dina italanoa, e? Io, dua toka a gone vadreci ena nona gauna qo. Io, vakavinavinaka tiko vei Tebs ena rawa ni vakaleleci tiko mai italanoa qo. Dua mada vei eda Bilawai, bera ni qai tomani tale tiko yani a italanoa a mica qo. This program is brought to you by Tebs Investments, enabling a sustainable future by bringing a piece of our life to you. Looking for quality lumber for your next building project? Look no further. Here at Tabs Investments, we supply Fiji's highest grade of mahogany for all your building needs. With our passionate sales team and friendly technical service, we can help you make the best choice for all your desired projects. Contact us today. Tabs Investments, suppliers of quality Fiji mahogany, enabling a sustainable future by bringing a piece of our life to you. Families everywhere in Fiji are switching to the best tasting lamb sausages for mealtimes. They're trying Country Kitchen Lamb Delight sausages. And they all say Country Kitchen Lamb Delights makes their meals extra special. You see, Country Kitchen Lamb Delight sausages are so delicious. Every bite will have you wanting more. So for your next meal, make it Country Kitchen Lamb Delight sausages. Country goodness in every bite. They're the best tasting lamb sausages in town. Noqu sa tevu sara ga meu ladeva yani ama sipi. Sa ladeva yani na Caesar's Palace, au sa ila, au sa dua vanua tani, au sa ladeva qo, au sa ila, sa dua vatagedegede ni qiriqiri, au sa ladeva yani. Sa ina qo yaloqu, isa, sa toso aqu. Sa qai lako. Oti lako toka na veibogi au dau qiriqiri toka, sa lako dua gauna sa qai lai ila aqu tata. Niu qiriqiri tiko vale danisi. Sa relax qo ya, qai dua bogi ya sa ida lala sa basi ya toka ni o yali varogo. Sa ila, sa qai tevu na support ni o. Lako, oti au mai sotavi na Jubilee Hall, mai sotavi sa tini maka mai Nasova, sa leqa. La ni o ea, lai oti au meu lai curu na ovisa. Vavinavinaka vakalevu vei Tovata sa leqa. Au oti au lai curu na ovisa, au mai tu na ovisa, au sa curu na ovisa, au se sega tu ga ni vakabauta niu tu na ovisa. Dua aqu marau, a yaloqu e vavinavinaka. Niu muria a yaloqu, e. Au vaila ni dua a meda dau vakasamataki na yaloda e muria tiko dua a e vinakata. Dua a e vinakata e yalomu. Cava? Baleta a ya ena toso ya mo, a cava o vinakata ya nomu future. E so dau nanuma tu e vada dau vecava ga a e sini da muria yaloda. Eda dau lai leqa tale ia da qai vakasamataki. O yau qiriqiri mai, au sa sotava mai. Au sa bau sotava voravora. Au lou vosa catai, au voleka ni lou vacu, vei ira a qase mai na vale danisi, vei ira i vei. Au tagi. Meu cava mai na gauna au a sa curu ina na ovisa, au sa qai vaila, isa. A dua a vinaka varorogo. Varorogo, meda dau varogoca tamata era vavulici eda, e. Kua ni da dau vecava da lewa. Sa qai toso, curu na ovisa. Curu na ovisa na matabani, au lai fourth trumpet. Au lai first trumpet mai na youth band, au lai fourth trumpet na ovisa. Lako. Job, au lai curu na mataqiriqiri naba tolu. E tolu tiko a mataqiriqiri ni ovisa. Dua DB1, DB2, DB3. Sa qai biu o yau na naba tolu. Sa qai tou dau qiriqiri vata o Tika Logavatu, Johnny Bola, Johnny Ram, Taione Kaloucava, o Titilia, sa leqa na marama, o Mili Vosailagi, dau tu ni tou matasere naba tolu. Lako tiko au i tou matasere, lako tiko au qiriqiri. Toso vata tiko na ila, sa lakolako dua gauna, au sa vaila sega qo tou tagedegede, au sa so gauna au qai dau rai muri, meu rai vui. Meu rai lesuva tale a vanua au a dava mai, sega sa dua toso vadomobula au cava mai. Ia, au vavinavinaka ina vakalou. Ni tubera tu a yaloqu. E sega tale ni dua au dau vavinavinaka tiko, au vavinavinaka tiko na Kalou, baleta ni tubera noda bula. E liutani eda na ka kece da vinakata meda cava, e. So, lako, oti mai na ovisa, bai 2000. Sa yaco a veivosaki ni resign. Resignation. Sa erei au, ratou liu mai dua e matalawalawa i Nadi. Ratou liu mai dua matalawalawa ni ovisa mai Nadi. O yau tu ga ni Naburi Cauravou, dou tu ga Naburi Cauravou i Nasova. Ratou liu mai Nadi dua matalawalawa. Ratou lako mai, ratou resign mai, mai tu. Lako tiko a qiriqiri, qai leqa vakalailai a dua veitalanoa. Sa mani sega guitarist. Io, edaru dau qiri keyboard tu ga, qiri guitar tu ga na gauna ni sigidrigi. A lako tale na ereere. Qai da tale sa ele ni vale i Nasova, i Naburi Cauravou, dou qu i ma lalo toka ni ga ni qiriqiri, lagasere. Sa leqa. Paula Tuvou, Tuks. Ni o ya sa lai ere au meu resign mai, ere, ere au, ere, ere. E tu na tiko o Aseli, niu karia, ratou sa leqa kece a lalaqa. Ere tiko, ere ni o meu qiri guitar. E tu na o ya ni o dau qiri guitar. Au tu na sara, okay. Au sa na tu. A bole, a yalo ni bolebole. Meu saga. Au mada ga e tama au ila tiko ga vata, o yau dau sigidrigi ga, au qai ri ni. Ia sa ere meu lai qiri guitar ina Alevu, au sa vaqo mai. Au sa lako. Sini vakadua ni yaqu tata ni au resign, taleqataki na qu future. Vei au ga au muria yaloqu. Au sini varogo vei yaqu tata, au sa muria ga yaloqu vaqo mai, au sa na lako. Mai kea toso o yau. Noqu toso tu mai ya au sa lako dua vuli levu, vulica na noqu ilawalawa mai. Au lako mai na qiriqiri vale danisi, au vulica mai a veimataqali sere mawa kece. Niu qai lade mai, meu mai lade i na ovisa, au sa qai mai vulica vavinaka a lagasere vaviti. A mamua veimataqali sere vaviti. Au qai mai kila tiko ga kea, ia na gauna au se alailai kina au dau muria tu ga, rogorogoca, ia au sega ni dau. Na au sa qai mai raica tiko na ma vuli, e? Ni toso balavu au cava toka mai, a da vuli vinaka au cava mai vei ratou a ovisa. Ovisa, na qiriqiri vale danisi, se Kings, ina youth band. Lako mai, sa qai tou resign mai, au lako mai Nadi, mai tu i Nadi. 2000 ya au sa mai tekivu tu i Nadi. Lako mai Nadi ya, a mai form tu a neitou matasere, dua neitou matasere, neitou mai form tu i Nadi. Neitou ex Fiji Police kece. A yaca ni matasere a Heartbeats. Neitou sa qai mai form tu kina. Neitou ada vata i Soloko mai Totoya. Soloko mai Totoya qo, a mua lagata sere a Bilibili. A qai mai vu'i neitou, a vu'i tu o Soloko mai Totoya. Vu'i neitou tu e a, neitou laki ke, laki ke, neitou mai qiriqiri tu na vica vale danisi, liu se dau tu a vale danisi matanitara qo. A yaca ni bin, private bin. Dau nona tu o Mister Ma. Lako tu ina qiriqiri va band, ia neitou dau mai cava tu ina so a neitou fundraising, me rawa tu ina neitou lavo ni toso. Build up sara tu ga mai noqu toso. Sa lako, lako, sa oti 2001, 2002, sa toso tiko, a mai toso vata tiko ina ila. Au sa lade sara meu lai vakayagataka na effects, niu sega ni dau vakayagataka na effects ni qita, au sa lai lade au lai vakayagataka na effects ni qita. Toso neitou qiriqiri, neitou se qiriqiri wavoki tu ga i vale danisi ke, sa lako ina dua marama lai scout taki neitou mai na hotel. Oti neitou sara. Me neitou lai kontaraki na Sheraton Hotel. Neitou lai kontaraki tu na Sheraton. Build up mai qo, sa au vakaraica tiko vaqo, isa. A toso, e. Toso to, a tosotoso cava mai, au sega ni rawarawa a tosotoso cava mai, ia. A yaloqu wale ga, dau lai vakasamataka na, da dau vinakata, e. Au sa qai toso mai, neitou mai qiriqiri na Sheraton, a lako, lako, lako. Me yacova gauna neitou split ina. Split a matasere a Heartbeats. Qai split a matasere a Heartbeats ya. Au sa out sara ga mai tuba. Tekivu sara ga ni split ni Heartbeats ya, noqu out mai, au sa out taudua mai. I kea sara ga au sa qai tekivu ada taudua. Amu me yacova tu ni ua a masini rova amu lako tu. Ada mo yau, ada taudua tu mai ya. Me yacova nodratou va recruit ni au o ratou a Black Rose. Dua leqa vakalailai vei ratou a matasere ma, e daru sa tu ga na veivuke. Sa qai lako tu au meu lai vuke a band qo mai ere au o Jim Ratusila. Au lako lai vuke tu a Black Rose, toso. Cegu mai na Black Rose. Lade na dua tale a matasere lailai ga, Soul Express vata i Felix Chaudhary. Cegu mai. Levu a vanua va'adava qai toso e build up ga ila. Na gauna au sa ataata vinaka ina yavaqu. Sa va'ila au sa rawa ni ada taudua. Au sa qai ada va'ina taudua qo matasere. Me yacova a gauna qai mai ada ina a makare. Sa qai mai tekivu a makare, a sa qai mai lako mo wili. Tekivu na ere au mo ada i kea Lautoka me neitou lai ca'ava makare tekivu. Me neitou lai vavouta ina a masere ma'awa. Neitou vavouta ina sere ma'awa. Mo vavinavinaka vei wili vata iratou kece qo matalawalawa, Dakei, Phil Dakei, o Felix Chaudhary. Nodratou bita ca'e ma vakasama ya me vavouta ira sere ma'awa. Build up mai kea, sa lako, lako, sa qai au cici mai, sa qai mai start ina noqu yau. Mai stop amu ya, sa qai mai lako qo, sa qai ada taudua, sa believe tai no yau e yaloqu ni au rawa ni ca'aca taudua. Pau, a mamica dina italanoa da rogoca na siga ni ua. Dredre lako curumi mai, a kece da vakasamataka ina a rawa taga a lou. Ia da vakavinavinaka tiko vei Tabs Investment ena rawa ni vakaleleci tiko mai italanoa. Au na dua mada via bilo ti ni bera ni qai da rogoca tale ni itoba ni talanoa, da na qai rogoca tale tiko ni da sere. Io, na mai ni tale tiko ga maca mai oqo, dua tale o na italanoa, dua vei ira dau lagasere rogo e noda Viti. This program is brought to you by Tabs Investments, enabling a sustainable future by bringing a piece of our life to you. Koli, a vakabulabula tai ni sere ma'awa, e? Vakabulabula tai ni sere ma'awa, e tu ena protocol se ra dau tukuna tu vapalagi. E meda dau muria, e? E vei au mada ga na gauna au a tekivu tani meu ca'ava so a sere ma'awa. E sa bu sega sara ga ni vakaroro au ca'ava, au a sega tale ga ni erea vei so tamata. Ia, au sa qai mai vakasamataka na nomu vulica, sa qai tukuna vei au a qu qase, ratou e levu ca qase rata. E tu ena ivakarau meda dau ca'ava, meda dau erea sere. E tu ena ivamurimuri ena gaunisala meda dau erea ga vavina a sere. E va lai sa sini reach ta ina o yacova mo qiriti iratou ya, se o veitalanoa vata iratou, se o la'o vei iratou nodratou dui vale. E vinaka e mo se kua ga ni ca'ava. E, beta e vei au e sini tovo raorao. Me vei eda a dau laga sere, dau a vinaka meda dau varoro, meda dau ro'ova. Beta varoro, e sega wale ga ni au tukuna tiko qo me a ga ni qiriqiri. Eda, oda bula i Viti, eda tamata dau ro'ova. Da dau varoro, oda bula, oda itovo, eda bula vata ina varoro. Ia meda vakasamataka ina vavinaka. E a bula ga va'alou. E vaka da raica, e a bula ga, vakarautaka ga mai Alou, a tovo ga ni Alou mai liu. Meda dau nanuma, meda dau ro'ova tamata ivola sere. Amu ya, amu qai ni dau ca'ava sere. Don't forget, dau ni guilecava vadua, meda dau acknowledge taini ira, o ira era vola sere. E vaka io sa ila, io sa sini ni yacovi ira. Sa gaga mo acknowledge taini ira. Ia, tio eso era sa veitaratara vata ira, tio eso veitaratara vata ira, era sini veisolia sere. Ia, ma, eda meda respect taina ya. Eda dau ro'ova ma sa na mai. E vaka sa sini solia sere, ro'ova. E vaka io ila sa solia sere. Qai dua a vinaka taudua, blessing vei o. Vavinavinaka taina. Ia, amu ga sa sini solia sere, sa sini o yacovi e mo erea vua. Sa ga e vaka au sa vola ga sere, acknowledge taini e ga. Me ena to'a vica sere au vavouta ina to'a ina noqu album kece au a cava. Au a vavouta ina vica sere, e vica sere se seru serevi au a cava. Au a erea sara ga vei seru. Gauna au sa erea ina vei seru, au tukuna vei seru, isa tau. Au erea wale ga mo sere. Era ni o solia wale ga vei au. Mo vavouta ina, au erea, au tukuna wale ga ni vei, au erea. E vaka e solia o io a veivadonui. Sa qai tukuna mai vei au, vakamatata ina mo seru vei au. Mai tau, o yau sini dau solia na noqu sere. Baleta au dau leqataka de qai dua na artist e butcher-taka na noqu sere. Ia, au vakabauti ea, au qai tukuna vei ea, isa tau. Au ro'ova amu vosa, au ro'ova amu tuvatuva. Ia, qo a taro sara ga, e vaka sa au ro'ova qori. Sa donu vei kemuni, e vaka sa donu, sa donu vei au. A tukuna o ea e rerevaki ina wale ga na qai butcher-taki ni dua tamata. Ia, o ea sa qai tukuna tu vei au na nona aruni vosa, sa qai tukuna o ea. Ia, au ro'ovi io mai tau. Au sa rogoca mo music a kece io cava. Au vakabauta io rawa ni o veisautaki na noqu sere. A qai kala taina, a qai solia o ea vica sere vei au. Solia matai o ea e tolu, va beka sere. Au sa qai vavouta ina. Vavouta ina e vica sere au vakauta vua. Au vavouta ina o Caga, Diva Lotu. Vica tale o na sere au vavouta ina, au solia vua sa marau, dua au na marau. Vei au mada ga dua au marau ni o to'o ini sere marau sara ga. Baleta e build up taina. Aqu sasaga, e? Build up taina aqu sasaga. Sa veisau vakalevu na gauna ni ua, au sa raica sa veisau vakalevu a vola sere na gauna ni ua. Na vola sere au dau rogorogoca tu mai liu. Liu a ra dau talanoa taina manumanu, ra talanoa taina vanua, ra talanoa taina tamata, ra talanoa. Na gauna ni ua sa veisau sara pattern ni vola sere, sa yacova mai da vata ga dede qo. Tabagone na gauna ni ua sa veisau a vola sere, sa, o yau dua aqu ro'ova. Au ro'ova wale ga talent ni volavola era tiko vei ira lala gone na gauna ni ua. Ia dua ala ga a meda rai ni saga meda veisau taina ina. Me vakaraitaki wale ga vei ira gone na gauna ni ua. Mera kua ni dau rush taina a ra dau cava. Baleta dua au raica ni ua, dua vatagedegede ni au raica tiko na gauna ni ua vei ira musician. Tamata ra rush taina a. Baleta ra rush taina baleta e so, maybe for money, a ni lavo beka. So ra sasaga taina beka, a ni lavo ra sa vinakata vakatotolo e lavo. So ra vinakata qo. Ia meda vakasama taina for the long term. E sini vinaka. Da vakasama taina vola sere, e va ra via cava me veisau taina. Kua ni rush taina dua, kua ni o vacarau soso taina dua. Dou ena tutu ni tu, e vei edatou. Kua ni da vacarausausataki ina me da veirasitaki ina vola sere. Baleta na gauna sara ga o rasitaki ina, o iko sa na vola ga vakatotolo a cava ga e lako mai na vakasama. Ia e vaka da vakasama vamalua. Da vola vavinaka sere. Io cava io veitalanoataki ina. E vaka io veitalanoataki ina, oi tu oro. Vola vamalua. Tuvana vamatau a vosa. Me maqosa a mutuvatuva ni sere. Me lau vata ina ivatagi. Na gauna qai lau ni ina vatagi me vaisulutaki ina muqaqa ni sere. A vatagi e sega wale ga ni, a vatagi sa lau ga ni sa automatic e caba yani na sere. Ia vuni ena sa dua tu ga a yaco tu na gauna niu, baleta gone ya. Baleta qaqa ni sere sa sigi donu. Ia au sigi tukuna qo ni ca vola sere era cava tu a gone na gauna niu. Dua au vavinavinaka ina sa dua a talent sa tu qo na noda vanua o Viti. A vola sere ca tu qo sigi ca. Eda varaitaka ina, varaitaka ina dua, build up wale ga ni vakasama ni gone na gauna niu. Sa tio vinaka sara ga. A vola sere, e sa bau matata. Maleka talent, a laga sere, a domo sa qai sini leqa o eda i Viti. A domo tu qo vei ira gone ni Viti tu na gauna niu, sega. Tio sara ga me logana, tio vinaka. Qai lau vata ina vola sere. Mama uto ira vola sere. Au taleitaka ina, au respect ina ira musician na mura lau vou mai qo. O ira matasere kece, o ira veimatasere era qai tekivu cake mai, au rokovi ira. E duidui a noda tubu cake vata mai na noda vatagi, e. O ira qo, au vavinavinakataki ina, ia a ga rawa ni da veisautaki ina, au ereere na noqu ivakasala ga vei ira dau laga sere, vei ira dau vola sere vou na gauna niu. Da kua ni rasitaki ina dua. Da dau vakamaluataki ina. Vakamaluataki ina vola sere me rawa ni rawa ina a vinaka ni noda vatagi. Au cuva kau masu vei kemuni Jisu, meu tusa na ka kece, noqu ivalavala ca. Ni vosoti au na noqu Kalou. Noqu malumalumu, ni vosoti au. Toso na gauna kei na draki ni bula. E veiveisau mai me vaka sa volai. Na takali tani yani na noda vuravura. Ia na vosa ni Kalou ena dei tu ga. Sa voleka mai, sa voleka mai, sa voleka mai. Jisu sa bula tawamudu. Sa voleka mai, sa voleka mai, sa voleka mai. Jisu sa voleka mai. Sa voleka mai. Sa voleka mai. Sa voleka mai. Jisu sa voleka mai. Jisu sa voleka mai. This program was brought to you by Tabs Investments, enabling a sustainable future by bringing a piece of our life to you.